Sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan saya, kalau Nabi Adam saya bersolat pada Nabi, kalau Allah dan malaikat bersolat pada Nabi, kita tidak mau bersolawat, kira-kira pinter siapa kita dengan Nabi? Banter kita siapa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertanyaan begitu saja, Pak. Kambil mboten, Pak? Kambil mboten, Bu? Kira-kira nek karo Nabi Adam pinter sapa, nek karo malaikat pinter sapa, karo Gusti Allah pinter sapa? Kula panjenengan sedaya kok wani bid'ah-bid'ahke wong maca sholawat. Sedangkan Allah, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dikabarkan kepada kita sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolat pada Nabi. Setelah dikabarkan pada kita, kita dipanggil oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, gitu ya. Wahai orang-orang yang beriman. Maka di situ manusia yang bersolat pada Allah, pada Rasulullah, orang itu otomatis menjadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Kamu bersolawat engkau kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang akan terselamatkan kamu semua dari adab-adab Allah. Ini kenapa? Begitu orang ini sudah bersolawat, yakin ini adalah orang beriman. Jadi kalau panjenengan selawat sekali punya titel dua yang kita dapatkan. Titel kita bersolawat pada Nabi, titel kita jadi orang yang beriman. Hadirin ingkang kawula mulyakaken. Sebab menika para hadirin wonten malih tiyang kang ngendika, ya Allah, kita itu mendengar orang aneh-aneh itu kadang-kadang kita suka senawan juga, Pak. Dia bilang yasinan bid'ah. Lu ngono yasinan, tonggo yasinan, rono yasinan. Bid'ah, orang-orang ajaran Kanjeng Nabi yasinan. Lah kula semaur ya Allah, kalau yasinan bid'ah ini, bid'ah yang model apa? Kalau kita melihat orang yasin ini baca apa? Bu, jenengan nek maca yasinan kok mau napa, Bu? Mau yasin apa Quran, Bu? Nen, mau yasin apa gaple, Pak? Mau yasin apa domino, Pak? Yasin. Lah ngoten nggih. Lah orang baca yasin, yasin itu apa? Yasin adalah sebagian daripada ayat Al-Qur'an. Sebagian dari surat dari dalam Al-Qur'an. Kalau ada orang baca Al-Qur'an, orang Islam membaca kitabnya sendiri kok dibid'ahkan, kira-kira yang bilang itmaki kira-kira kenter apa waras, Pak? Kenter, jelas. Saya orang Islam, baca kitabnya orang Islam, tidak boleh. Yang tidak boleh ini kenter apa waras. Yang katakan tidak boleh jelas kenter, wong. Ini jelas kitabnya sendiri, Pak. Gini bang ini, kitabnya sendiri. Coba kalau kita melihat dalam televisi, liputan-liputan banyak sekali. Oh, bintang-bintang film diliput, bintang film meteng liput, bintang film bayan liput, gitu bang. Bintang film umroh liput, niki luar biasa. Kenapa televisi tidak melipat surat Yasin? Ayo, kalau diliput itu surat Yasin. Di dalam surat Yasin banyak sekali yang menyatakan kita ini diperingatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi yang diliput adalah manusia-manusia tak berguna, Pak. Seperti Iyang Subur. Gila bang ini. Mana berguna, nggak ada guna apa-apa, Pak. Dia siapa ya Allah? Nggak ada apa-apanya. Dia bukan seorang aulia illah, dia bukan orang penggemar sholawat, dia bukan ahli Quran, bahkan Fatihah pun tidak hafal. Lah ini kalau sudah demikian ya Allah, ini ketipu kita orang dengan media massa. Kita tertipu dengan televisi, tayangan-tayangan seperti ini. Sehingga orang ini melihat profitnya saja, tapi tidak melihat amaliyah yang sebenarnya. Tapi aulia-aulia yang alim, mana? Tidak diliput, Pak. Al-Quran tidak diliput, tapi ada orang baca Yasin, dia bilang bid'ah. Hadirin, ingkang kaula mulyakaken.
Wa ni'buduni hadza siratum mustaqim. Kalau kita mengatakan dalam ayat ada surat Yasin ini, jangan sekali-kali engkau mengikuti laku-laku syaitan. Dan ketahuilah, sesungguhnya sembahlah ingsun Allah subhanahu wa ta'ala. Karena sesungguhnya ingsun adalah yang berkuasa akan seluruhnya kekuasaan di alam dunia ini. Ini temriki ini kalau panjenengan mengerti ya Allah, kita ini tertipu. Sesuatu yang baik, yang baik diliputi dengan yang kayaknya baik, tapi ternyata di dalamnya adalah keburukan. Ada ya? Ya Allah, kita melihat televisi sing metu kae. Ada? Ketemu meneh kae meneh. Lah ini luar biasa. Indonesia diwakili hanya beberapa orang. Hadirin ingkang kawula mulyakaken. Yasin kenapa diadakan? Yang mengadakan yasinan kumpulan adalah auliyaillah. Ulama-ulama kita, kiai-kiai kita. Maksudnya apa? Ngaten nggih. Dadi jenengan ben paham. Jadi maksud yasinan ki apa? Yasinan itu mengajari masyarakat untuk bisa membaca Al-Qur'an. Jajal Pak, nek jenengan jak Qur'anan wong siji 30 juz mangkat mboten Pak? Mangkat ora kira-kira iki. Wis wong siji 30 juz wis bayarane 100.000-an, mangkat mboten Pak? Ah, ora mangkat. Kiai tahu mesti abot iki nek 30 juz, ya digawe yasinan sing yasine ra ana seprapat juz. Lah ngoten nggih. Akhirnya apa? Yasinan kata sing dugi. Kenapa? Karena cuman singkat. Contohnya seperti sepak bola, Pak. Sepak bola menyerang, saling menyerang satu dengan yang lain. Bola ke pojok dikejar, ke tengah dikejar, naik ke atas jongklii, ngisor gabrai kan itu ya. Sepak bola ini. Gimana Bang? Semangat saling menyerang. Kenapa? Kenapa saling menyerang? Oh, ingin menang. Kenapa harus semangat? Karena waktunya cuma 90 menit, Pak. Coba kuatnya 2 bulan. Tendang mengko jarang bulan tendang wae. Udut sih. Ngene Bang ini. Niki jelas, Pak. Jelas. Dalilnya jelas ngoten mawon. Jadi yasinan ini mengajak orang baca Al-Qur'an. Sebab apa? Kalau 30 juz satu orang ya rada sing payu Pak. Al-Qur'an tidak ada yang membaca. Kenapa? Males. Gini Bang nggih? Gini Bang nggih? Jenazah munafik. Jenengan upamane nang ngarep TV nonton TV karo semaan ke Al-Qur'an sedina muput 30 juz kira-kira kerasan pundi Pak? Ngoten mawon, kita tidak usah munafik. Ternyata lebih kerasan nonton di TV. Nyemak Al-Qur'an satu hari ya Allah, beberapa gelintir manusia yang mau menyemak Al-Qur'an. Maka kiai-kiai punya metode khusus, tidak usah bikin Qur'anan, tapi bikinlah itu yasinan sebagian daripada surat Al-Qur'an. Datanglah berbondong-bondong, 40 orang, 50 orang, tiang menika napa? Membaca Al-Quran lewat kalimat yasinan. Makanya hadirin kang muliakan ya Allah. Kaya ngene kok dibid'ahkan. Saya akan bertanya dengan orang itu, maka orang ini perlu dicek kewarasannya, Pak. Hadirin yang berbahagia. Lajeng banyak Pak, hal-hal seperti banyak sekali. Saya katakan dari kata-kata ingat tadi Pak. Saya tidak lupa ya. Pokoknya dari kalimat ingat tadi itu. Kemudian orang mengatakan, ya Allah sekarang orang kampung ini kalau orang meninggal ada tahlil. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia bilang tahlil bid'ah. Tahlil bid'ah ini saya bertanya, cara tahlil Anda seperti apa? Saya tidak ngomong iya, tidak, enggak. Saya tanya dulu. Anda mengatakan tahlilan itu bid'ah. Bid'ahnya tahlil seperti apa? Karena yang dibaca apa dan seperti apa? Kalau Anda tahlilnya afdhalu dzikri fa'lam annahu tahlilan. Jelas bid'ah. Jelas bid'ah. Gitu aja. Tapi afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Di mana bid'ahnya? Kalau kita ini kalimat la ilaha illallah berarti kita bertauhid dirinya kita ini menauhidi tentang tidak ada Tuhan kecuali Allah.
Kira-kira kleru mboten Bu? Apa jenengan dia Tuhan liyane Allah? La ilaha illa Fir'aun, la ilaha illa Korun, la ilaha illa Lata. Ternyata orang Islam itu tetap la ilaha illallah. Lafaz ini terjadi di dalam pintu-pintu surga. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Salah satu miftahul jannah. Kuncinya surga, la ilaha illallah. Tatkala kita kulak kunci swarga, Audhulu dzikri fa'lamu la ilaha illallah, la ilaha. Banyak kunci-kunci surga yang kita pegang. Ini supaya kita bisa masuk surga dengan kunci tersebut, Pak. Maaf, kalau kita itu punya lemari sendiri. Lemari kita sendiri, kemudian kita membawa kunci sendiri untuk lemari itu, kira-kira dosa enggak, Pak? Ya enggak dosa. Kalau kita ini juga dimasukkan surga Allah, kita harus dengan kuncinya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di mana dosanya? Karena tanpa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kita tidak akan bisa masuk surga. Nah, mencari keselamatan pribadi, mencari kemuliaan pribadi itu adalah satu cita-cita yang tinggi. Kenapa orang mengatakan bid'ah? Karena sesungguhnya orang-orang ini tidak mengerti. Kalimat kata seperti ini. Tahlilan ini suatu saat, Pak, kalau wonten daerah Muntilan, dari narasumber perdebatan di antara orang ahli tahlil dan anti tahlil. Jadi ahli dan anti. Kemudian yang anti tahlil ini mengargumentasikan yang sangat luar biasa. Kebetulan orangnya pinter. Yang ahli tahlil ini kalah dalam debat bahasa, Pak. Saya di sini ditanya, ya Habib, Anda jauh loh dari Purwokerto loh. Harus bisa jawab loh. Kamu seorang narasumber harus bisa jawab loh. Oh, jauh loh, di lalu-lalu gitu. Jauh loh. Iya atau harus ngopo ya. Lah setelah itu tidak coba kalau jawabnya gimana? Oh kalau saya sih tidak bertanggung jawab, Pak. Itu makanan saya di waktu saya TK, Pak. Sekarang sudah tua gini ya nggak lupa lah pelajaran TK itu. Saya bicara begini. Orang-orang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala ini, jangankan cuma Anda, Pak, yang anti tahlil. Saya pun anti tahlil. Oh, hebat kan, Pak? Saya juga anti tahlil. Dalam Al-Quran tidak ada kalimat tahlilo siro. Dalam hadis surah nono tahlilo siro tidak ada, Pak. Tidak ada dawuh Nabi, tidak ada dawuh Allah, tidak ada. Namanya tidak, dikatakan tidak ada kalimat tahlilo siro. Wah kalau gitu, wah yang ahli tahlil bingung loh. Abu Umar kok malah begini nih, ngewangin tinggi. Tapi salah satu yang saya tidak bisa mencegah seseorang, bagaimana saya akan mencegah seseorang kalau orang ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni fastajib lakum. Ud'uni fi'ilnya amar. Mintalah engkau. Mintalah engkau kata Allah. Mintalah engkau kata amar, perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Mintalah engkau kepadaku, maka akan kami udaneni. Lah, coba Pak, dari pihak panjenengan, bacalah tahlil, rangkuman tahlil dari Fatihah sampai akhir, ada doanya apa tidak?
Enak tak Pak ini? Saya bisa, ya udah baca. Saya artikan Pak. Dari Fatihah, Kulhu, Falak, Binas sampai Dongo, semua doa Pak. Gimana Pak? Ini doa bersama, ini doa bukan tahlil Pak. Oh kalau gitu namanya doa Bib. Itu bisa kita terima namanya doa bersama. Ya sakarepmu. Doa bersama. Sampai sekarang orang ini anti tahlil. Kalau ada orang meninggal dia doa bersama dengan Afdhalu dzikri fa'ala manahu la ilaha illallah. Doa bersama. Oke, enggak apa-apa doa bersama. Gitu ya. Ternyata lafadznya dari Fatihah sampai akhir ini lafadz tahlil. Rangkuam tahlil. Wah, termawon Pak. Ini keterang-terangan mawon. Kenapa menjadi tahlil ini? Orang rangkuam menjadi tahlil, kemudian rangkuam ada kulhu, falak, binas, fatihah, ada ayat kursi, kemudian ada doa, ada zikir kepada Allah. Tahlil ini dari kalimat-kalimat Allah Pak. Allah yang kita dari kalimat Allah, yang kita ini mengikuti dan kita ini membutuhkan kepada Allah. Maka di situ pembutuhan secara pribadi atau umum kita ini, orang-orang ulama-ulama mengatakan tahlil. Karena kita sangat butuh kepada Allah. Ngerti Pak? Seperti istighosah, seperti mujahadah. Orang mujahadah ini orang yang nemen-nemeni orang minta kepada Allah. Nemen-nemeni, sungguh-sungguh dia minta kepada Allah yang namanya mujahadah. Di mana letak bid'ahnya kalau kita sungguh-sungguh minta kepada Allah. Itu Pak. Hadirin ingkang kawula mulyakaken. Nah, kemudian orang mengatakan sampai sekarang yang anti tahlil ini di daerah modern itu sekarang kalau ada orang meninggal dia tetap tahlil, kalimatnya sama tapi undangannya berdoa bersama. Hadirin ingkang kawula mulyakaken. Kemudian orang yang mengatakan yang emosi, waktu itu emosi, pokoknya bagaimanapun dalil apapun, Habib Umar ngomong apa tidak ada urusan. Tapi saya tetap saja mengatakan doanya orang yang hidup pada meninggal tidak akan sampai kepada tempatnya. Nah, saya tidak akan bisa menerima karena tahlil ini termasuk mendoakan dari orang hidup kepada orang mati. Tidak akan sampai. Saya juga ngomong, saya juga sampai kapanpun tidak percaya dengan raimu Pak. Nah, gitu lah. Kenapa tidak percaya? Karena Anda bukan petugas penyampai doa. Enak gak Pak ini? Nah cuman ngomongnya enak Pak, gitu lah. Jadi dia tidak percaya sampainya doa kepada Allah, sampainya doa kepada yang meninggal, saya lebih tidak percaya dengan Anda, karena Anda ini bukan petugas penyampai doa. Sakit tami betul ini. Sakit tami betul Pak. Jadi orang ini berandai-andai menyalahkan orang lain, padahal dirinya tidak berkompeten apa-apa tentang hubungan doa tersebut. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, sebab menika kalimat peringatan menika kula lan panjenengan ingat kepada Allah, ingat kepada Rasul, ingat kepada aulia ilah, ingat kepada kebaikan, ingat kepada tolabul ilmi, ingat kepada zikir, ingat kepada Allah, ingat kepada Yasin, Al-Quran. Kalau kita sedang ingat disalahkan, maka kita yakin yang menyalahkan pasti orang yang hilang ingatan, gitu ya. Gimana nggih? Gimana nggih? Dadi nek ana wong dunekke wong edan karo wong edan padahal wong waras, berarti sing edan sing ngunekke edan. Ngoten nggih. Ngene apa niki? Ngene apa ngene? Ana jenengan ketemu wong edan, ya meneng wae pancen edan temenanan, Pak. Ngene apa nggih? Ning nek waras delek wong edan, sing wong edan niku sing ngunekke wong edan mungkin lah sing edan. Hadirin ingkang kawula mulyakaken. Terus peristiwa Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalimat ingat sehingga kula lan panjenengan ngalap iktibar di dalam Isra Mi'raj menika saling memuliakan satu dengan yang lainnya. Menurut kitab Taurat yang sebelum Al-Qur'an diturunkan oleh Allah, maka diterangkan qulubum masahibuhum yahmaduna Allah ta'ala ala kulli syarafin yasufuna fi salatihim kasufufim bil qital. Hati mereka para sahabat ini saling memuliakan satu dengan yang lainnya. Ngoten Bu. Saling mulyake ora tidak saling memukul, tidak saling menjatuhkan, tapi saling memuliakan satu dengan yang
lain. Dengan caranya ahli beribadah, dia bersyukur di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan cara sholat. Sholatnya seperti apa? Sholatnya mereka berjajar-jajar seperti orang layaknya orang perang. Artinya sholatnya selalu berjamaah. Ngoten Pak. Lah, di dalam Isra Mi'raj menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelas pikantuk dawuh salat gangsal wekdal. Iktibaripun Pak, kinten-kinten kula panjenengan nek salat fardu berjamaah niku abot nopo enteng. Bu. Ya ora ngantuk ning kuwi wit aja dibijak-bijik. Ana wit kok dis. Bu, kira-kira salat berjamaah abot nopo enteng? Weh, sing muni abot tandane pancen ra tau mangkat. Abot nopo enteng? Alah bolak-balik mau muni abot saiki muni enteng. Sing muni enteng nyepelekake. Wong jelas-jelas ra tau mangkat kok muni enteng. Sing paling penak pripun? Jawabane muni gampang. Gampang mangkat, gampang ora. Umume gampang ora mangkat. Allahumma suwe-suwe kok ndablek dilan. Hadirin kang mulyakaken. Masjid niki kira-kira Bu. Kula nek takon fardu niki kan ana maghrib, isya, subuh, luhur, asar ngoten nggih. Nek luhur jenengan tasih teng perjalanan dereng tekan omah. Asar kekeselan rada kesoren malah dadi salat sarip nang omah. Asar karo maghrib. Jenenge salat sarip. Nek maghrib jarene urung sempat adus areng masjid males. Isya kekesel babalahan turu. Kan ngoten nggih? Ning nek subuh mesti nang omah. Mesti nang omah. Lah kinten-kinten nek subuhan masjid mriki niki Pak, ledo jamaah niku kira-kira turah panggon kurang uwong, napa turah uwong kurang panggon? Turah panggon kurang uwong. Alhamdulillah. Artine salate ora suk-sukan, ora desel-deselan. Silir wong telu tok. Kira silir jan wah semribit penak banget iki. Ora sek-sekan. Lah teng Madinah ya Allah, Madinah niku subuhan. Ya Allah, masjid gede semanten turah wong kurang panggon, Pak. Arep itidal nggaduk bokonge wong. Arep rukuk kena bokonge wong. Akhire nganti tahiyat akhir ngadeg, Pak. Ngadeg ngwacung illallah. Sing sebelah kula malah drijine dubengke ngeten. Ya ora masalah, ming mumet mawon ndelengane. Hadirin kang mulyakaken niki saking dene ora ana tempate. Di sana turah wong kurang panggon. Makane teng mriki syukur marang Allah, masjid mriki luwih gedhe timbang Madinah. Allahumma amin. Ngaten Pak. Ndablek sesuai. Hadirin kang mulyakaken. Dadi ternyata kathah masjid-masjid ingkang dibangun sae gedhe masjide yang dadi pertanyaan, kegeden masjid kurang uang napa kokean uang kurang gede masjide. Kan ngoten nggih. Hadirin kang mulyakaken, nek wis kaya ngoten semikir ya Allah. Sakniki ra ono perintah membikin masjid. Allah tidak merintahkan Kanjeng Nabi bikin masjid. Nabi juga tidak pernah memerintahkan umatnya bikin masjid. Tapi Nabi merasakan bahwa sholat perlu tempat, maka siapapun yang membuat tempat-tempat sholat yang namanya masjid dan musola, ini dikatakan oleh Nabi, mambana masjid dan vidunya, dibayar kontan marang Allah, banallah baitan fil jannah. Banallah niki fi'ilipun madi Pak. Fi'il madi niku telah dibikinkan oleh Allah, bukan akan dibikinkan. Kalau akan namanya ya benallah. Maka dari itu, siapapun sing bikin masjid wonten ngalam dunya, banallah baitan fil jannah, telah dibikinkan rumah oleh Allah di dalam sorga. Semen sak itu omah nong sorga, rong sak itu omah rong sak. Wah, luar biasa nih, murah itu omah wonten sorga. Ning sing jadi masalah, omah jenengan kathah teng sorga niki isoh ngenggoni apa ora. Mau ngoten tok masalahe.
Masjid saniki do digawe geden-geden nganti kaya akuarium, Pak. Nganggo napa niki kaca kabeh, keton saka njaba. Lah nek keton akeh kebak jamae mending. Wis keton loro tok. Kenapa niki? Ternyata terjadi wonten daerah-daerah ngeten ya Allah. Niki kula nate Pak, ya Allah wonten Jombang niku. Kula salat subuh kesel awake ngaten turu teng mobil. Sing tarhim suaranya bagus, sing adam suaranya bagus, sing puji-pujian suaranya bagus, lajeng malih sing komat suaranya bagus. Bahasan wis kabeh apik kula penasaran. Wonge kaya ngopo gantenge, esuk-esuk wae suara wis apike pol. Apa menene awan iki Pak niki. Bahasan kula delok niku ternyata kados pundi? Sing tarhim niku ya wong niku. Sing adzan nggih wong niku. Sing pujian nggih wong niku, tekan sing komat ya wong niku. Ajeng Allahu Akbar kula terus ngintip. Tak ditip wae rasah ngetok jaje wong niku pintere sepira. Sebab nek niat makmum ora ana imame. Nek niat imam ora ana makmume. Arep kepiye kowe? Lah ngoten. Nek ora imam ra mau kok nang musala ayo ora kena nang omah. Kula intip Pak, ternyata wong niku pinter Pak. Usolli fardhu subahi rakaataini imaman wa perwakilan makmuman lillahi ta'ala Allahu akbar. Oh, pinter jebule niki. Pantes makmume ora mangkat wis diwakili marang imam. Niki luar biasa. Kula pinter kowe Pak. Tak niru Pak esuk. Hadirin kang mulyakaken. Niki terjadi. Lah nek masjid-masjid seperti ini bagaimana syiar Islam akan terjadi? Makanya nggih, hadirin kang mulyakaken ana wong salat kok kan alasan jarene aku arep makmum nang masjid wegah sebab imame ketuan. Hubungane apa? Hubungane apa nek imame ketuan? Jarene nek imame ketuan la Allahu Akbar sida-sida. Usoli padha. Buri wis ngatene ora sida. Walah. Wes ngono malih. Buri wis ngeten ora sido. Niki kula ngomong kok alasan. Ning kula terjadi wis disopiri tekan Cirebon dumugi wonten Brebes niku. Wah ada salat asar wis sore ngoten nggih kesusu-susu makmum. Wah sing imam niku wonge umur 25 tahun. Allah duwul-wul barang. Usoli pun. Pun miring ngaten iki. Mburi wis ngaten iki. Ora sida. Niku tak hitung ping 8 Pak niki. Ping 8 wis ora sida. Wis anggap ora sida. Akhire sing mburi jengkel. Kyai model Tegal iki. Keprimen tening beli sida-sida melas mburino ya. Lah tengah mriku niku digenteni karo mburine. Kowe tak genteni aku. Sing genteni jebulane luwih tuwa, Pak. Nek wau sing ngimami 25 tahun, sing genteni 70 tahun. Penyakite padha, ming lain metode. Nek wau Allahu Akbar dadi niki usah line ra dadi, Pak. Wis metenteng ngeten iki. Usoli. Ya Allah, ora dadi-dadi nganti kuwalik barang usolah. Ya Allah, suwe-suwe sing mburi jengkel. Imam muni mburi muni ora dadi-dadi ya Allah. Nah, kula duwe sopir niku wendel Pak, wong gedhe dhuwur. Ndase gedhe wong ireng, rambutnya berintik, nek kudanan ra teles ngerti-ngerti ndelewer. Merongos ngentutan. Luar biasa pangkat ini. Maju. Pun kula tak ngimami, Beb. Ngoten lho, luar ngimami. Pripun jenengan ngimura sida-sida? Wallahu Akbar dadi-dadi, usoli dadi. Pun tak genteni nggih, kula tak ngimami saka Purwokerto. Akhirnya dimami niki, Pak. Lagi mami wong gede dhuwur sekali jadi. Serone pol. Allah Akbar. Suwake
saking serone le Allah Akbar. Mburine saking kagete. Langsung duadi kabeh Pak niki. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Kaya kiamat Pak niku. Duadi kabeh tanpa usoli ini Pak niki. Ya Allah. Mbasan wis dadi kabeh niki. Sopir kula niku melamar mburi takon, "Gimana Pak? Sekali jadi takon karo mburine." Lah mburine ngomong, "Oh, padha wae." Ya Allah. Ini tragedi ngimami Pak. Hadirin kang mulyakaken. Lah, kula lan panjenengan kenapa kau salat berjamaah? Kenapa kita ini tidak salat sendiri di rumah? Oh, ada manfaat. Salat 5 waktu ayo padha njaga jamaah nang masjid bareng sak keluarga ganjarane sawijine nang swarga malang bisa dadi pitulikur uga صلي وسلم دائما على حمدا صلي وسلم دائما على حمدا والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا songon latang kesusu ora bisa pernah rukuk lan sujute ditoto sing genah sing khusyuk lan khudur uga tumanina ngerteni sing wajib lan ngerti sing sunah salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, niku salah satu kula panjenengan awwalu ma yuhasabu bi abdun yaqum ala as-shalah. Pertama dihisab oleh Allah, dipun hitung tentang kondisi amaliyah kula panjenengan sedaya inggih menika tentang salat. Nah, siapapun ingkang salate sae sedaya amal perbuatanipun sae. Ning nek salate awon sedaya perbuatane dadi awon. Ngoten nggih. Saksipun Rasul dumugi Sidratul Muntaha, Kanjeng Nabi menika membuka telaga sekawan ingkang mengalir wonten surga. Saking telaga air putih bersih, telaga susu, air madu dan air arak. Temriku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka telaga sekawan ingkang mengalir di dalam surga khalidina fiha abada. Temriku dengan pembukaipun Rasul dengan biharfil ba au latfil Allah wa latfil ar-Rahmani wa latfu ar-Rahimi. Di situ Rasul mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Dengan Bismillahirrahmanirrahim resmi adanya telaga sekawan sing ngalir wonten surga yang khalidina fiha abada, mengalir yang tidak pernah mampet sama sekali. Ngaten nggih, kata kapek kapanpun abadan abada. Ngaten nggih, Ibu nggih? Nah, Sidratul Muntaha niku sinten? Napa? Sidratul Muntaha menika wit gedhe sing godhonge sak jumlahe wong urip nang alam donya. Setiap godhong siji ditulisi jenenge wong siji lan setiap wong siji niku godhong siji niki wau ditunggoni malaikat siji. Perlune malaikat nunggoni menika sesuk nek godhonge wis tiba, wis rontok, wis metu saka dahannya, tiang menika kudu sowan wonten ngaso dalam Allah. Ngoten Pak. Nah, mudah-mudahan godhong kula jenengan tasih kenceng-kenceng. Ngoten nggih? Nggih Pak nggih? Nek ndelok rupane ya ana sing rada kendho barang. Ngoten. Ning ya mudah-mudahan isih rada kenceng. Nek nggen kula aja kencenge pol. Ngoten.
Ngeten nggih, nek nika wong mati niku foto kula jenengan tetep menggentenan nggih Pak nggih. Kula sing keri jenengan rumiyin, napa jenengan rumiyin, kula sing keri. Ngoten. Dadi jan ming gentenan ngoten niku. Nggih Pak nggih. Jan gentenan ora sah bareng-bareng ngoten nggih. Wong nek ndelok rupane pancen pantese jenengan ingkang langkung rumiyin. Allahumma amin. Hadirin kang mulyakaken. Lah wis ngoten Kanjeng Nabi minggah wonten mustawa. Ingkang malaikat Jibril sampun boten kuwawi nderekaken Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam zat Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikantuk dawuh salat gangsal wekdal. Ngaten Bu nggih? Ibu nggih. Saestu kula merasa malu kalau ada seorang orang Islam, KTP Islam, komunitas Islam tapi salate bolong-bolong. Malu nek kula nggih. Kinapa nggih? Malu ming krana duit salate kadang-kadang ketinggalan. Kalau duit masjid tadi kosong. Lah ngaten nggih. Lah nek kerja segepe pol, nek dundang karo masjid ora tau mangkat. Jajal Pak, jenengan pas kerja, ayah ala sholah, mangkat napa muni mengke? Les semaro, ya ini wis luhur, melatih paidu. Gini apa gini iki? Niki subhanallah, wong ngoten niku wis umum, ngoten nggih. Niku penyakit Allahumma umumiyah ngoten. Jadi niki penyakit umumiyah. Wis model ngoten niku terjadi dumateng kula panjenengan sedaya. Makane salat ini salah satu pekerjaan yang tidak bisa kita tinggalkan dan salat adalah kunci dari segala amaliyah kula lan panjenengan sedaya. Ngoten nggih? Ibu nggih? Lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan supane kadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji an fatayati radal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Hadirin kang mulyakaken, manusia yang beriman dan bertakwa boten wonten tempat yang terbaik kecuali surga Allah Subhanahu wa taala. Ngoten Pak nggih. Dados kula panjenengan siapapun yang salatnya bagus, imannya pasti bagus. Siapapun yang salatnya bagus, takwanya pasti bagus. Karena takwa yang bagus, iman yang bagus, kita ditempatkan yang terbaik di hadapan Allah, yang menikah surga Allah. Allahumma amin. Masuknya surga kadang-kadang kula panjenengan krana amaliyah ning ingkang paling penting, paling mesti krana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ngendikanipun Allah, fa yaqula wa izzati wa jalali la ja'altu man ahla salimi sa'adatika man kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Umat-umat Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam, dia bekerja, dia beriman, bersahadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena menyebutkan nama Allah dan Rasulnya, maka Allah Ta'ala ngendika kados pundi, masukkanlah mereka orang-orang yang pernah bersahadat, orang-orang yang beriman kepadaku, orang yang bertakwa kepadaku, tapi bukan dari amaliyahnya, tapi karena rahmat-rahmat ingsun. Gitu ya. Jadi umat Muhammad besok ada yang paling akhir,
masuk surga modale namung syahadat tok seumur hidup sepisan niku wae rapati sengaja. Ngoten nggih, niku tetep udkhulul jannati birahmati. Masuklah mereka dalam surgaku bukan karena amaliyahnya, tapi karena rahmat-rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ngaten nggih, Ibu nggih. Mugi-mugi segede matur wonten panjenengan wonten manfaatipun ingkang saestu. Kula nyuwun pangapunten kalih panitia khususnya mestinya jatah teng mriki kula benjang dalu. Niki kula gigi mongso. Sebab benjang dalu teng Ponorogo lha ngoten nggih. Malam ini kalau mau agak sore kula tak mriko. Niki nyuwun ngapunten kalih panitia gedarang-gedarang ra karu-karuan maju mundur ra karu-karuan nyuwun wonten kang kathah. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, ingkang paling baken pengaosan menika niat yang bulat untuk tholabul ilmi. Ngaten nggih. Niat bulat tholabul ilmi niki otomatis wong sing golek ilmu mesti oleh ilmu. Ngoten. Manjadda wajadda goreng. Ngoten nggih. Ngoten nggih. Ana sing ngoten niku ditambahi manjadda wajadda goreng. Niku nek wong padha manakib nih kalau tentu jadahe goreng. Padahal kalimatnya manjada wajada, siapa yang sungguh-sungguh pasti akan berhasil. Ngerti artinya? Ning terus metune jadah goreng. Wonten bantu nak niki, Pak. Wonten nggih, nggih, rada populer niku. Hadirin ingkang kamulyakaken sebab menika kula matur dumateng panjenengan pasti wonten kekirangan, pasti wonten kelepatan saestu nyuwun ageng pangasami. Donga saderengipun selawatan sekali langsung donga maulid simtudurur. Qatamama Allah maqasidana qatamama Allah maqasidana wa salamin najami qolangangam wa salamin najami qolangangam qatamama Allah maqasidana qatamama Allah maqasidana wa salamin najami wa salamin najami Bibarkatin nunut sanga pingina Bibarkatin nunut sanga pingina Jodoh wa fadallu alayna Jodoh wa fadallu alayna Allah maqasidana Allah maqasidana وزل منا جميع الهام وزل منا جميع الهام في جنة الخلد يدخلنا في جنة الخلد يدخلنا مع النبي المصطفى الأكرم مع النبي المصطفى الأكرم قدم الله مقاصدنا الله قدم الله مقاصدنا وزل منا جميع الهام وزل منا جميع الهام صلوا على من به سدنا صلوا على من به سدنا على فسيح كذا الأعجام على فسيح كذا الأعجام وتمم الله مقاصدنا وتمم الله مقاصدنا وزل منا جميع الهام وزل منا جميع الهام حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يؤافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على محمد كل وقت وحين وصل وسلم على محمد بالملأ الأعلى إلى يوم الدين ولما ندم فكر من دار الصف المحمدية أنقودا توجهت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل شيبه مشكورا وفعل فيه محمودا فيكتب عمل في عمل مقبولا
وتوجه بتوجهات الخالصات والصلة الموصولة اللهم يا من إليه توجه الأمال فتعود ضافرا وعلى باب عزتي تحت رحال فتشجع منه ويضاد الغامرة نتوجه إليك بأصرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمد رسالة العالمين أن تصلي تسلم على الكادات الكاملة مستودع أماناتك وعافذ سرك وعامل رؤية دعوتك شاملة القلب الأكبر المحبوب لك المخصص بشرف الأفكار في كل مواطن في المواطن قربه ومطر قاسم إمدادك في عبادك وساكك أسر صدق ليالي ودادك سيد الكونين وأصرف الثقلين عبد المحبوب الخالص المعصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى ترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم نتواصل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجل أطوارنا وقلوباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وأن تقبل منا ما أرقنا به من نيتنا وأعمالنا وتجعل حضرة الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولعنك من الحامدين اللهم إنا لنا أتبعت برحمتك خاصة ولا تحرمنا ودوننا جميلة وصلتنا إليك ولا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجنا بإليك المستشفعين أن تقابل مذنبا منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل ومؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصرت الحبيب ووازره ووله وظهره وعم بركاته وسر ببساط أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا وودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وعدم رؤية دين قويم بجل مطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأليا مأمورة معنا وسورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وبسط الأطلاب ولد الحق بجميع النواحي والأقطار وأيد بتأييد من عندك ورسل المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالعز النسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالعز الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالعز الحسين من جميع البلايا وفي الخرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا بعمل بطاعتك وصدق بخدمتك قائمين وإذا طويتنا طافنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب لا سمع أرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن المنسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشر الفاتحة. Akhiru qawli billahi taufiq wal hidayah. Alfa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.